4. Three. 4. 1. 2. Ano to? 1, 2. 2. Nanaban. Nanaban, natago na. Napunta na sa ilalim. Ito, ano to? Lalim ng ban. Yung van na wala na, napunta na sa ilalim. Lalim ban. Ito. One. Ingay. Shoot the ball na lang tayo. Shoot the ball. Monkey daw, monkey. Oh, Mr. Sun, Mr. Golden Sun. Sun, very good. Van. Bigay. Tantan bigay van. Ito. Ano to? Ano ba yan? Day. Hindi. Wala susi. Tutuban. Susi ng van. Tutuban. Susi. Ban tutute. Nasaan yung tuti? Ay, hindi. Ban. Ay, ban. Ayun yung van. Ito. Ano to? Tanong mo sa bata, ano to? My name ka na lang. My name. My name. Sino? Tatakay. Tantan sakay. Wala kang susi. Sarado yung pinto. Adi pinto. Opo, sarado. Adi pinto. Opo. Tanda anday. Tantan anda. Ikaw ba driver? Ade. Ito, ano to? Ade. One, bilang mo. Count mo, count. One. Ade. B. B. B yung litay. Star, tsaka B. B, at tsaka star. At tsaka, ano pa? Apple. Ay, pagod. Pagod na? Pagod. Saan tayo bibiling goto? Saan tayo bibiling ng goto? Bagod. Ala. Saan tayo bibiling goto? Bitaw ka. Saan tayo? Patay. Saan tayo bibiling goto? Magkano bibili tayong goto? Remote. On mo ba? On? Wala. Alang saksak. Hindi nakasaksak. Free ibig. On TV. Saan tapuntan? Tantan buksan. Ay, buksan mo. Ay, may lamok. May lamok.
Lamok. Yup. Ay, obya. Gulat ni mama. Gulat mama. Yup. Sira. Ano? Wala na. Pag nasira yung remote, wala ka ng TV. Andi ibi. Wala na, ipi. Sira na. Nandi ibi. Nandi ibi. Ay. Jump, jump. Tatabunan. Tantang kunin. Kasi, kunin. Okay, sabi tayong koto. Babakan. Suot mo yung slippers mo. Kasi pepin mo. Ayun sa ilalim yung pepin mo. Ayan, goto.